Si quieres aprender realmente cómo reparar equipos de audio con explicaciones paso a paso como nunca has visto, no te pierdas el curso de reparación que tengo en el canal. En la sección de miembros podrás ver muchas reparaciones de equipos de audio, además de detalles, herramientas, instrumentos, procedimientos, seguridad, todo lo que puedas encontrar y te haga falta para aprender correctamente a reparar. Un curso completo de reparación de equipos de audio como nunca has visto. Muy buenas, ¿qué tal? Bienvenidos de nuevo al canal. Bueno, si algo tengo claro, como amante de la música y después de llevar toda la vida rodeado de equipos de audio desde diversos puntos de vista, no solo como aficionado, si algo tengo claro es que no hace falta hipotecarse toda la vida o vender un riñón para conseguir que el objetivo principal del artista cuando compone o crea una composición musical a través de sus infinitas formas de manifestación alcance lo más profundo de nuestro alma y en ese preciso momento sientas que se te eriza la piel y que realmente hay una conexión entre los sentimientos del artista y tus propios sentimientos. Bueno, pues esto es lo que yo experimenté con los altavoces que estáis viendo en pantalla. Estos altavoces pertenecen a Alejandro, que es un suscriptor del canal. Los altavoces que estáis viendo no superan los 1.500-1.600 euros. Muchos de los componentes están buscados en segunda mano, pero teniendo claro cuál es el objetivo que queremos y sabiendo buscar equipos de segunda mano, pues Alejandro ha conseguido montar un sistema acústico que es totalmente alucinante. Los cajones de Carvin son de segunda mano, los compró relativamente baratos, los buffers son Beima, que no valen más de 100 y algo cada uno. Los motores de compresión son los más caros, no se gastó más de 400 euros en los dos motores y las trompetas se pueden conseguir en torno a 500-600 euros. En total, como ya he dicho, un precio de unos 1.500-1.600 euros, porque también hay que añadirle el precio de los componentes de los filtros. Por supuesto, ha utilizado componentes normales, nada de irse a marcas que un solo condensador te vale 200 euros. Eso no sirve realmente, eso es pues simplemente sacar el dinero a los bolsillos de los aficionados. Esto refleja algo muy importante, muy nuclear dentro de esta afición que empieza ya a ser clave, que no hace falta gastarse un pastizal, hipotecar una casa o vender un riñón para tener un sonido simplemente sublime. Por último, deciros que la electrónica que utiliza Alejandro tampoco es una electrónica cara. De hecho, el preamplificador, que no se ve en esa pantalla porque lo tiene en un mueble a la derecha de la imagen, es un preamplificador de una marca conocida, Chi-Fi. Las etapas de potencias tampoco son etapas high-end, son etapas normales, de segunda mano a precios económicos. Aquí tengo también que remarcar un aspecto importante y fundamental, que es la sala íntegramente de madera en paredes, techo y suelo. Favorece a la acústica. Las dimensiones de la misma contribuyen a minimizar los modos propios. Esta sala realmente también está aportando mucho a la experiencia cuando te sientas a disfrutar de la música. Os voy a dejar con un corte para que disfrutéis de este sonido maravilloso. Está grabado con el móvil. La próxima vez que vaya a casa de Alejandro intentaremos grabarlo con micrófonos profesionales. Bueno, pues poneros unos buenos auriculares y disfrutad del sonido de estos altavoces con una electrónica que algunos se llevarían las manos a la cabeza, sobre todo aquellos que son representantes de las marcas high-end, que precisamente en YouTube conocemos unos cuantos. He comentado muchas veces que el elemento más importante en un equipo de audio son los altavoces. Realmente donde hay que invertir, donde hay que esforzarse y donde uno puede esperar pues unas mejoras significativas y que realmente consigamos los objetivos que pretendemos a la hora de escuchar la música, es invertir en los altavoces. Gracias a todos por estar ahí y nos vemos o nos escuchamos en el siguiente vídeo.